martangi yang maita. Damai ni di batana sumurung sen saluhu na roha. Ima na mangaramuti ati-ati do pikiranmu na di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Horas marihita saluhu na nagabi barita naudi di minggu ta sadarion minggu 8 Januari 2027 ima minggu na parjulu dum Epifanias na tersura di buku Evangelium Matius bidutulu ayat 10 1 ayat 10 bidu songono mahatani di batang ujui Roma Jesus sien Galilea tu batang ai Jordan laho padidihon ibana tu si Johannes alai majua do si Johannes di dokma au dunian patu di diomu hape horo maddapotonahu alai di dok Jesus mama do ibana songoni majolo ai tamado tapa jongjong nasahati koran dungi dioloi ma ibana asa dung tardidi Jesus pitor hehe ma ibana sian aiki jala muka malangit jadi tarida ma mijur tod dini di batang songon darapati sumonggopi ibana laos makuling ma suara siang kijang didok ma odo anakku haholongani halomoan nirohak kudo ibana ido sahatna hurian itu hatta na hina holongan di bagasan Yesus Kristus songon topik ni mingguta sadarion hati koran ni di bata di pahot di bagasan Yesus Kristus diamuna amanami di bona ni taonon terlumowi mah ondo pehita nasa mingguon mamasuhi sada ima tahun baru 2027 sudidu hita di bona ni taonon mabain akasakap do akka rencana program cita-cita mimpi baik di tonga-tonga ni huriat tak terlumowi mah nang dingoluk tamar sada-sada di sakapi huriat tahaka bibido di bona ni taonon mamukka mah mulai Januari sentralisasi ni sudi kiwangan ni hakabipi ido sada sakap manang sada rencana jala di bagasan cita-citai asa tulus jala asa neng taridan dus ni roha terlumobi ma sentralisasion batuduhon unang adong beke timpangan dia kabar hubas alai asa di bagasan sakapina kaningani debata na masuk jala tulus boy balga lo monirohan di bata marhite huriata alari sakabi ima nang idotama sien sakap ni di bata molo ita sakabi marhite uluan ni huriata nang berengotama di si ima asa tulus marhite sakap ni di bata memang jodoh tapi kiri hera namol hera naso rasional molo tapi kiri sian pikiran alai molo sian sakka dohot imana keng pabahina ni bata berengot tama disi waso ni tuhatta imana tahalason di bona ni tauno na paduahon neng dohonot tado ima marhite tulpukon asa tum dipangi dodosya kita kau tuhon mernida sakap ni di batang idoraba na di Jeremia 20 ayat 10 sadeng sakap hasonangan doh sakapi taringot Tuhan aleberengot tama ima dame ni di batang rencana Tuhan itu bagi kita lah damai sejahtera
Marhiti dia makadong asaha porsian molo tapay utihu di bagasan turputon. Ima berengot tak naso dapo akal ni colma namol tapi kiri ido na pinatupani Tuhata Yesus Kristus. Rodo Tuhata Yesus sen Galilea tu Jordan asa dididi si Yohanes. Ujui Roma Yesus sen Galilea tu batang ai Jordan lako padidihon ibana tu si Yohanes. Alai maju si Yohanes. Didok ahu dunia patut didiomu habe horo madapoton ahu. Di sini beregota dia mau kadongan na parjulu sahani rodo Yesus yang hutanado asa dididi si Yohanes Baptis. Dapola patorango betarengo tupad didio ni manang baptisan ni molo tadok ado manfaat ni baptisan ni rangan ngata hakursiai ala padidio nido abe kita manada jala gabi anak ni di bata laos marhide padidio nido ta jalo waso jala marhide padidio nido ima gabi sada habal gaun alai di bagasan turputo gabe sada kusuku dua sai kod dibaptis Yesus. Ope somando tabigion. Apakah Yesus Kristus itu karena berdosa sehingga ia dibaptis? Karena kita tahu Yohanes Pembaptis itulah baptisan pertobatan. Alai sada simbol dui. Moloro Yesus patu pahun padirion nabadia di dirina ima. Nama doksada pakubasi yudi marhite pelayanan manang pasahaton penyebaran kerajaan Allah. Alai los berengota mamuse ima padidioni najinalo ni Yesus dan gabi pertobatan. Alai patuluson pakubasion sakak ni dibatani. Hidupin na tayo nakangani reaksi ni si Yohanes laho menolak. Di ayat 10 bate ay baju di si Yohanes au dunia patut ni dia mo hape horo dapat tonaw. O maraberengot tadi si nakangani holong ni roh naso masuk akal. Yohanes berkata aku tidak pantas karena ia tahu Yesus itulah Raja, Yesus itulah Tuhan. Hidup berengot nakangani peristiwa na di bagasa padidioni baptisan Yesus Kristus itu menjelaskan sebuah diame ima hauduhon ima kani kerendahan hati. Peristiwa pembaptisan Yesus Kristus menjelaskan sebuah kerendahan hati Yesus Kristus. Marhiti kerendahan hati inak yang di pasorato dididi ibana nampe di bata alai dan somoni dia datang dengan sebuah kerendahan hati dan gila hormat ibana. Nah somoni si Yohanes petong do somoni dan dipakai mana kesempatan ilah hubatuhu dirina alai dan patut ninna ibana do dan patut aku niam medidi hodo nian ro hodo niam medidi au ninna. Lapatan na sada habal gao dui na taida di padidion na dinalo ni si Yohanes do Tuhan Yesus Kristus. Molo di dok si Yohanes di si na urang patut doanya. Makrahari tel ni si patumpe ni narupane. Ima ala ni habal gao do habadiao ni Tuhan Yesus Kristus dia kana perse. Ala yang go si Yohanes diulahud. Bukan kesempatan dipakai dia untuk mencuri kemuliaan Tuhan. Alai di bagasan uduk doho sere ni roha. Apa na parjulu? Asa uduk doho sere pita. Jesus pero tu portibio di bagasan uduhon. Hidupen na moro taida rupani hauduhon ni Tuhan Yesus ditiki. Dia may ima membasuh kaki murid-muridnya. Tapi rendu si Jesus na pola mangumma.
Di bagasan kerendahan hati Yesus Kristus membasuh kaki murid-muridnya ila sebuah kerelaan. Dan di patongo-tongo dirina orang lain pajagar-jagar. Dan di patongo-tongo dirina asa gawe holan naing say holan pajulu-juluhun. Bukan. Alai gudang kuharap na songoni. Bahkan Allah manako manang mencuri harga diri, mencuri hasangapon. Itu benda gudang tidak rupani saya pasang-sangat putihina. Saya nek kola ni mana si puji do, ola ni mana si siapinan, ola ni bana. Ala merasa malu, merasa hebat. Tetapi Yesus itu yang luar biasa, dialah raja segala raja. Yesus itu adalah Tuhan, tetapi dia rendah hati, itu selalu lo sombong. Dan pola hirana si palecem di bana. Udang do songonya terautin talentana, tuh ini mas sombong abagu luar biasa, ngiri mani umarupani. Apalah orang otik de perang talentana, so ina masotara toan, manang artana, manang hamoronna, manang jabatanna, angir dianggung, sombong. Alai Yesus di bagas 10 tahun, dia benar-benar merendahkan hatinya datang kepada Yohanes untuk dibaptis. Merasa ada balga mau tayo nang di Matius 10 ayat 4. Manangise na patro dirina ido pabalgon. Ido benedo Tuhan Yesus ini. Siapa yang mau menjadi besar, baiklah ia menjadi pelayan bagi sesamanya. Di bawah Yesus dui nasongoni akasisian neng namar siguru dihasangapon merasa na senior merasa na parjulu alai di Tuhan Yesus Kristus di Markus 10 ayat 47. Siapa yang ingin menjadi besar, baiklah ia menjadi pelayan bagi sesamanya. Imaran belga. Mulu di Matius 10 ayat 4, siapa yang merendahkan diri seperti anak, dialah yang terbesar. Lapatanna diamuk kadongan ima naing berengota rodo Yesus di bagasan serep ni roha lawan calo petidion tu si Yohanes. Kedua pun naik idota iman nakengani reaksi apa yang terjadi setelah pembaptisan ahado nataida. Di ayat 15 1 ayat 17 nataida maseta kasih na balgani ima guguni petidion nabari najinaloni Tuhan Yesus Kristus. Di ayat 15 atau itu alai di Yesus Muhammad di bana songoni majolo etama tapadung cuma satu orang itu. Ayat 10 no asa duk tapi di Yesus pitor hehe ma ibana syadaki jalamu kak malangi jala tarida mamiju tot di bata songon darapati sumonggo bibana lasmak kuling ma suara sing jang di dok odo anak kaholongani halomuan nirohak kudo ibana. Peristiwa nataida di bagas 10 tahun bui berengota iman akengani dia me langit terbuka mukap malangit ahado napatan ini rana yang berengota iman nungaro muka malangit nungaro dia me hamuliau ni dia bata kedatangan Yesus Kristus dan kemuliaannya menjadi terang dunia. Ide benar di minggu Epifanias. Penampakan pernyataan Allah mau menjadi manusia. Ide benar mukap ma langit. Lapatanna molo didok nga muka langit. Petuluhon haguguun doho waso di batadui. Molo muka langit dari damahan nenok dari si naung takas di bata ro songon jolma jala tarida ma mijur mato di bata songon darapati sumong gopi ibana burung merpati turun di atasnya mijur
songgok ma darapati toddi ni bata molo dio si songon darapati perdamaian simbol bahwa tidak di si ima nakengani songgok ma karena sifat merpati itu kita tahu tulus, penuh kasih, lemah lembut, dan tidak marah, tidak membalas, dan tidak menyalahkan, selalu berdamai setia. Artinya Yesus Kristus dalam perjalanan pelayanan di dunia ini membawa perdamaian. Asa holan haroroni Yesus songon kangani mijul matot di perbadia songon darapati songgop tuibana. Nomor 8 dari kehadiran Yesus Kristus sebagai Roh Kudus yang datang kepada Yesus mau membawa damai dan sukacita. Laos makuling mamusi suara siapa nugijang. Odo anak kakolongani halomoan ni rohaku. Terdengarlah suara, inilah anak yang kukasihi, padanya lah aku berkenan. Anak yang kukasihi, inilah luar biasa. Anak yang kukasihi, anak yang hubungan bukan karena darah, tetapi karena yaitu hubungan yang memberikan peran rencana keselamatan. Alanima dihita salu na dia makadong asaha porsyang ta argaho mahatani di bata nama doktu hitam hati kor di bata dohot di bagasan Yesus Kristus. Asa tapahot ma ima di bagasan ngulton hina argani padidioni argadui padidion nabadi molu argai tajamot ma unang adong bebaptis ulang unang adong be namurtat alai donot tama bahwa baptisan itu adalah membawa kita hidup dalam pertobatan dan memperbaiki diri di hadapan Tuhan. Tong soni mana kita saruna taingo mahatan dewata juga stikiom nama doktu hita ima gawe sisada holok kita sisada dame di bagasan todi purbadia. Amin. Maulia temariho ali Tuhan dewata marhiti hatam nabadi paingotok kami asa hulu Tuhan namanukai madadasakam. Amin.